namanya, gue beti maksudnya ya. No, kamu ini namanya, udah lima. Isso aí.
Não, eu ia falar uma coisa de mim. Eu me vejo sempre se for andar. Fala, pô. Não quer ser visto na segunda. E agora vai, ainda a piedi. Pensa da piedi e così. Lê, bimba, lê. Sentilo. Chi è? E cello. Che ha fatto? Stati due ne ha fatte. Questa tre, eh? Anche quattro. Io l'ho fatto 4-5. Parne ciaie, certo.